Assalamu alaikum. Tamam gurupor bái beradar maa boin beggún salam dil duwa. Macállah, bout bái indi sinta perecan gore, nizor koumor hassasiyot uzu sair. Ekkán hotá de ki buli hoile, dóro, ekkán maholor maze kissú manúic nizor córiyotor opposite ham ókkol gorer, nizor córiyotor babote opposite hotá ókkol hoór. Tóile dóro 10 manúic asé, somaj area yíanor bútore, city yíanor bútore, uggúa moloi asé, uggúa mastor asé, tóile uggúa anfora asé. Zaga yíanor maze dóro zibá mastor asé, héte kaida kanun loi asé, zimma loi asé, te ki gorer? Duniyabi kanun loi asé, te asé torika system ibá asé solaiyar. Tóile ar uggúa moloi asé de íbattú ki gora foribó? Córiyotor babote asé mahol yíanor maze tattún hár zonor hañsé asé córiyotor babote asé system ín asé tattú buzái dibar zimma asé. Uggúa manúic nicá houk, zuwa kélok, tóile ete kéla keéngorí farer, hái keéngorí farer? Tar ín side rasta ín di hone aijje, ín hosóri, hás gorí, hát de tar, gorór de tar, 100% tar hosóri no. Ekkán hotá asé de ki buli hoile, ekkán toluware zodi ki uggúa maincóre goddon asé haçi félaiye, hosóri sirif toluwar yíanor no, goddonaró hosóri asé, goddona tui haçi gela giyói uggúa saf gorí. Hétolla buli goddona íbar hosóri asé. Tóile ekkán hotá de ki buli hoile, ze somajor maze manúic ín asé, dóro, refugee maze hono eddur kaida kanun nai de no asé. Tóile ziín añárar Islam dórmor babote mane de hás gorí córiyot híin mozin sole de, híinor maze moidan fil, híinor maze laimmé de kessú manúic ókkol asé. Tarár matá uore de asé ettór ettór fuñza ókkol, zimma ókkol uçí táikke de. Taráttu age main yían saf gora foribó. Yían honnán buli hoile, ziín maiyafuain ókkol biya cádi gorár, tarár torfóttu morotfuain de edún edún de asé hárami siz ókkol, najas, cúna lor, sisbis lor. Ek lombor age yían saf goró. Fuñza zodi zimma zodi adai goittó mone hoile, hás gorí únor hoiddé ziín dini elóm foijjé de mufti sáb ókkol, moloi ókkol asé, onora microphone loi duniyai dekíban guzuri guzuri de asé, maincóre leccar ókkol dór, 10 kuri dóre goru zorai zolta gorí thiañ tulór, ezzó hána kuilló 20-40 házar fuain forór. Yían goríyere onora zimma adai gorí no faribá. Main age onorar uore zimma asé buli hoile tuáñrar matá uore age hían saf goró, hían asé diya. Faáror dikká zimma tuáñrar matá uore hían. Ziín hárami siz biya cádir maze lor, hono ezazot nái ín. Age yían saf goró. Yían saf gorí baade cóñço moñço ziín asé ín, ziín doóñr gín zettómma saf gorí felaibó, cóñço gín onekkáne zaibi. Ziín doóñr doóñr asé ín rakíyere zodi ki cóñço gín loi duwadi goillé, doóñr gín aró doóñr ói zaibi. Nicá beser, dahati gorer, sur gorer, hoijja bazar, kotol gorer, zuwa kélar. Yían nicá, ín beggínor nicá hontaráttu dóri giyói. Gorédde ar kéladde híinottú no. Ziíne lagai di táikke híinottún íinor nicá bicí dóri giyói. Híyan ódde mamala. Ze nicá hár, nicá tattú noór. Ze lagai di táikke, siti yíanor bútottún tattú bicí nicá dóri giyói yíanor babute. Goródde ere hoóde hoiccá hoóin, tará hoóde añára tarár dikká táite hoóde añára bicí cóitani goijjí. Kessú maincé eén gorí asé yíanor buzái di féle. Há? Eén no né? Tóile hás gorí hosúri ek lombor, 100% hosúri. Ziín murubbi dórar manúic ókkol asé, ziín moloi mufti sáb ókkol asé, ek lombor 100% hosúri tarár uore. Sóiyi mutabek hosúri zodi diya forer buli hoilé beggín tarár uore diya foribó de hosúri. Moloi eggúa biya goillé yó, orde teiya orde borabor de asé, amame zendilla lor, teiya orde endilla lor. Añár ibá 12 jomot foijjé de fua, 14 jomot foijjé de fua, barik diya foribó sama. Añáttu 1 riyal din, tuáñttu 100 riyal diya foribó. Añár ibá moloi fua, háfes fua, folona modorasa, modorasa uánottú farek óiye de. Bili in dehá aró. Te ere beckom honnúa asé? Ki asé beckom ar? Honó beckom nái. Te tolla hoiddé in goródde tarattú nicá no. Lagari táikke de tarattú nicá bicí dóri giyé aró inor babote. Tarálla mouka millé mane ki? Tuáñra gola fáre fán, lak dui lak manúic muúntu loiyóre, 3-4 gónta dóri waz goró de re. In honó hotá dó no. In tuáñra hoóde in honó hotá sáta dó no. Duniyar far far fán zimma fuñzá ókkol matá uore loiyóre, onorá barik kolaibolla kursir mazé boi, 2 lak manúic muúntu loi guzoródde. Yían goríyore onorá sirif ekkána gorí nam hamai faribá de. Folona mouloir abas bicí cúndor, bicí tez, bicí hádisor babote hotá ókkol hoó. Tóile hotábattá hoór. Asóle Bormaye e hotágan hoói fare, Cainaye hoói fare, yíat asé de dec ín beggúne hoói fare de ki, hoótte dóri genocide gorédde koum ibáre, ín Japanottú aró bicí bála gorí zail asé. Bartaniyattú aró cúndor gorí evidence loiyóre, address loiyóre, sóbut loiyóre zana asé. Cínattúno zana asé. Ín mosala óiye de ohónli boda faijjé no hoóde eto acá wa. Kut tutor mosala ari. Zettót mazé lezi fize beça dóijje, hámaha to Borma to honó no zaito. Cína de yíantu ki tara hoóde zasé na. Zaile ocubida ki asé? Faisalar mazé zaibo de, ettót mazé añára no tákiyum né? Ettót mazé ar dóilla ói zaibo beça. Tui age ba, kut ba. Ín beggún Cínaye gorá bad duwa. Er Bormattú honó juwab nái, kessú nái. Hobo de ín golot, hobo de yían kut ye hoi fare, Borma ye hoi fare, beggúne hoi fare, ze esbatun dolil gún Ruáingga koumor átor mazé asé ehón foijjonto. 40 bosór, 50 bosór age, 60 bosór age, 70 bosór agor ze dolil edde esbat Ruáingga koumor átor mazé asé. Fura alomi sátar mazé Ruáingga koumor ekkán Ruáingga hoódde cis yían, Arkanor zomin hoódde yían, Ruáinggar átor mazé hoto cót bosór accíl yían. Kuran edde hádis loiyóre, dalail loiyóre, yá íinor torfóttu, coiyuhún ókkol Arobor ítara yó zane. Yían ekkán endilla hotá wa. Ze hotá yíanor juwab misá hoilé yían honó ekkán cis no. Háñti uggúare zodi dumbalu gas uggúa loi bari maille ki óibo? Háñti uggúa háñti. Te kintu ín Bormattú gorá forer gorédde. Hínor guijjar mazé ki asé? Cína adde, Racia asé. Kut ba dolil, ma gara giya kutor mazé zai ai. Añára yían ebbe no zaile to kessú matibálla rasta no táibo. Ín beggún fakkára giya zaiboi to. Ettót mazé fañs zon namaz aile goi, ettót mazé ar dhoilla goríballa aribá. Bahá surot Ruáingga koum hoódde ibár, Ruáingga hoódde ibár, Ruáingga sobut dolil beggún to asé. Tái baade yó iín hodún mozar duwa. Iín hodún mozar de. Ekkán hotá yad raká foribó de. Ruáingga koumottún Bormar decór mazé zeduggún hátiyar dóijja, zeduggún koum asé, ín beggúnottún tuáñra ín beggún zeduggún hátiyar dóijja gurubát ókkol Bormar mazé asé. Cíen, Kecem, o, Mem, o. Ínottú hotá hán hoó foribó de, e Ruáingga koume ar Bormar hálotoré tobdil gorí faijjé de. Ruáingga koume faribó de, tuáñra mano de no mano, Ruáingga koumor kiyór mazé, ehesanir mazé. Kintu e Buddhist adu haiwanat koum íne, Bormar mazé zeduggún haiwan asé, kálb ókkol asé íne, kintu Ruáingga koumolla ekki gorí fissá firi no saá de en koum. Zeduggún asé Bormar mazé. Íne Ruáingga koumor aijja kure 80 bosór, 70 bosór, engori genocide goré fissá firi no saá de koum. Yá kessú kessú giyé ókkole hoó boluwa. Hoódde kiyólla hoór na? Ódode Ruáingga koumor rastattú goliyóre Bormar hókumotoré sómolibálla. Ín uji zibá horíba ódode Bormar hókumot zibá age accíl íbaré sómolibálla baáre neiliyóre en en goródde. Ín hakikot no. Íin ódde kal bokkol. Etolla Rohingya koum hoódde íba uggúa cencá, uggúa bahádur, uggúa sonjida, uggúa duniyaiye sine de en uggúa koum. Yíanor honikka hotái no faribó. Kottú giyé Rohingyar ki sabut asé, dolil asé, Rohingya hoóñttu dóriya decot asé. Ó bái, ze bái, ó en eriya, hoór eriya. بگڑتی ہے جس وقت ظالم کی نیت، نہیں کام آتی دلیل اور حجت۔ Duniya yián solodde dhuwar pawar loi, foicár pawar loi, dhuwar pawar loi, hátiyaror pawar loi. Zettór asóli koum óuk, nosóli nizor zominor óuk, tattú pawar nái niki, ettefak nái niki, ettehad nái niki, íbaré duniyaittú háñsai feler. Mesal dile buzá zaibó. Folostin. Israil hodún koum baáttu aiyóre Folostinor mazé ki goijjíl de? Háddama goijjíl de, noukori goijjíl de, Folostinor góre góre. Ítarattú kintu ettefak de ettehad accíl, tarár fisé ki accíl? Amerikar sáñt accíl. Tái ze Folostini ókkolóre duniyaittú nam nicán hótom gorí fele, Israil e decót ói zargói. Example mesal Ruáingar gán óindilla. Mok hodin baáttu hosara, murat, fukzuk háito de, Eciyar bibinno decóttun, Indiyat, Indiyar indi ikká uikkáttú zaga uddá, ítaralla honó zaga uddá no accíl. Endilla koum hodún zaiyóre, Arkanor mazé zaiyóre, aramor sáte Ruáinga koume ador muhábbot goré, Ruáinga koumottú ekkán ki asé? Hámdorodi, ador muhábbot, insaniyot asé, yían loiyóre ítara yían mazé, Moge zula tula háiyore, mamu tamu, 50-60 bosór mamu tamu hoiyóre, yían mazé tokiyot loille. Ítarar istori de hakikot eddura. E Mog zati ba Ruáinga koumore 20-40 bosór mamu tamu hoiyóre amma hadda maddol gorí táki, yían mazé hestal loille. E Mog íba zetomma doro ói giyé fizottún, ítarattú, tarár fizottú zetomma bek gorom, tarár koum, e koum íbattú ettefak asé, aijja Ruáinga koumore sáçaiyóre, ítara decót kuala. Inor honó dolil ó diya no foribó, hujjot ó diya no foribó. Dolil edde hujjot duniyar zin alomi international dec asé, court asé, inor mazé asé. Bartaniyat asé, Amerikat asé, Japanot asé, ar ki ettó, beggúllo asé. Kintu ham goróinna nái de. Rohingya koumottú ham goróinna nái de. Dolil hujjot beggún asé. Zaga zobin beci asé né, al goróinna nái de. Añárar hotár mazé, góror mazé zaga zobin beggún furainna asé, goru moinna al goróinna nái. Endilla óiye de, táiyore no tái be ekku dhoilla ari. Toi ílla al goríyore oinno koume, oinno zate foicá loi zargói, zar zobin, zar hók, zar giya, íte ki báca boni giyé gói. Biyani mesal endilla. Te Rohingya koumottún dolil ó diya no foribó, hujjot ó diya no foribó, Rohingya hoddin hoto cót bosór accíl diya no hoó no foribó, ekkán ham ziyán gorá foittó yían no goré de. Ziyán Rohingya koumottún gorá forer yían no goríyore odún zin fena hodún loi duwadi goille no óibo, dolil dile yó no óibo, on goille yó no óibo, en goille yó no óibo, ziba koum tuáñr loi laiggé. Ei Santarai Mog ziba tuáñr loi lagai diyé Bormar military government e, iba óilde ahéri duniyar mazé rakhis koum. Ze koumor honó tarikh ó nái, honó insaniyot ó nái, honó insan ó no. Iín hodún murar fukzuk loi zendilla samaj, endilla uggúa koum. Tóile tuáñttún jaisa hai taisa endilla gorí mara foribó. Tuáñttún ítarare engorí mara foribó, zengori ítara fukzukin morode endilla dabai marede endilla mara foribó. Toi ítara buzí faribó de. Ítarar hotá hoilé no buzibó, duniyaiye hoilé no buzibó, íte hoilé no buzibó. Íba zat endilla de. So, ítara óilde kitabiya koum no. Í kitabiya koum Yuhud Nasara zin asé, ítara buzé de hotá. Ítara no buzé. Ítara óilde katel koum. Iín óilde ki? Maincóre kotol goré de koum. Ítara tóile kotol goille genocide no buzé de no né? Edún moói mari feli baade genocide goille tara hoó de añára genocide no gorí, en hoó de kiyólla? Ítara iín no buzé de tolla. Iín kintu felaiyóre ítara buzé de yían ham yían mazé ai faille cúndor óibo, gom óibo.